le artist ho jouse, nu le pa, u le nao, hung kalsong ho jouse, keima, tunin host Miss Nemboi, kajana salam kahin bol uve. Tuni kipatna diu program neokhat hin highlight hin bol inge kati. Inauguration ceremony of Ninghoikim Dance Academy, Aerobics and Zumba Dance Center, 7 November 2025 at 6 PM, second floor, S Lungding Complex, Molvom. Tuni nikho a chief guest a inei diu, Pu Lianminthang Baite, Chief of Saranphai, chule minister a inei diu, Pastor L Singsi, KCC Churachandpur, Gamkai Secretary, chule host keima kahitan, chule guest of honor a inei diu, Pu Ngamminsa Khongsai, Proprietor Samtui Workshop, chule Pu Thongzamang Baite, Social Worker, Functional President a inei diu, chule Pu Letsa Haokip, Social Worker, chule sese chu hotu nikho a chief guest ho, Functional President a inei diu, chule special guest inei ho chu ahile, Pu Thanggoulin Khongsai, ama hung thei talou jeh hin, Pu Demsa Khongsai in khelpi diu hitin, chule Pu Seiminthang Lenthang, Additional Deputy Commissioner Churachandpur, Pu Thangpulin Khongsai, Deputy Inspector of School, Pi Lucy Lamchonghoi Lenthang, MSS Treasury Officer, Sisipur, Miss Kim Sian, Proprietor of Dream Heights Hostel, Miss Lizzo, Proprietor of Bliss International School, Pu S Letthang Haokip, Pu Letpalal Haokip, chule Upa Lianminthang Baite, Mister Thongpusei Haokip, Proprietor, TKC Enterprises, Mister Patrick Thanglemang Haokip, mo sese special guest a inei diu hite. Tuhin, kipatna, tuni program, ihung lo nau kimanchah diu program hung tang kati. Invocation prayer neipi diu Upa Onpao Haokip, welcome address Pu Nehsa Thangeo, blessing prayer chu hile Pastor L Singsit, KCC Churachandpur, Gamkai Secretary, ama hin neitan hijongle, avel a hin neipi diuvin kahin temin, chule speech and presentation hi nungah Ninghoikim Khongsai, proprietor of NHK Dance Academy, aman neipi diu hintin, chujou tengle, speech ho hung hintin, chief guest a kona, ajou tengle special song, Miss Rebecca Lamneithem in neipi hintin, jou tengle, presentation hin continue kit diu hintin, chujou, presentation kijou tengle, special number khat na ngailhah kit diu hintin, ama chu hile Mrs Lamneo Baite hintin, chule ajou teng, special number khat hung hin kit intin, Miss Rebecca Lamneithem, special artist hon jong anei kiging chehpi uvin lang, chule speech from chief guest hung kit ding, Pu Lianminthang Baite, guest of honor, Pu Ngaminsat Khongsai, Pu Thongzamang Baite, chule functional president hintin, chule speech from special guest, vote of thanks, Upa Kupsei Khongsai, closing prayer, Pu Demjang Khongsai, chuchu tuni nikho a kimanchah diu hinte. Tuhin masapen in invocation prayer neipi diu Upa Onpao Haokip man phat in kilou le phante. Kipa umin, masapen in phat pha ipeu, Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Bible, First Corinth lam chu ivet a ahile, naneh u jongle, nadon u jongle, nabol jou chet u chu Pakai Pathen loupina ding bol un, atin, tunia jong, Pathen loupina ipeuva, Pathen thangvahna ipeuva, program ho, hilai muna, itoh diu, itham diu ho jouse hi loupina Pathen pe dingin, ahiuvin tunin, Pathen henga, taona hin mang kate. Kakipah uve Pakai Pathen, kalenna vannoi hi boina le hahsatna toh lungdonna kham, lungkhamna gam jon hiu jongleng, nalungsetna nei umpi uva, tunia hiche lai muna kikim in nalunggel le ngaitona ho nangin nasubulhitpi a, hiche lai mun alona ding le hiche lai muna tohgon program ho alunggel a ngaitona ho ahung kimanchahna ding ahin, amun le ajang ho nala chapu in, konhomna le thensona neitan. Tuin program chomcha kaman diu ahin. Hiche program chomcha kamanna sung uva hin, eisuboi thei diu le eisunohpha thei diu, boina jat chom chom ho, hung lhung thei ding ho jouse nangin neidadoh piuvin lang, kakimanchah nau phat chomcha sunga hi, kin thempu nangin neimanchahpi kit uva chule, Chief Guest ho, houlim bol ding ho jong ijakai a nang kithopina chang puma, ka program ho hi lolhing tah a, nang loupina kapeh uva, nang thangvahna kapeh uva, lolhing tah a program ho kachai theina diuvin, tu kakipat kon uvin keima hatlou le lhasam tah in, nangma Lhagao Theng mapuina le panpina ngai in, nakoma katao u ahi. Kataona lungset neisanpeh a, kathum ho hi phatthei neibohpeh diuvin, loupina nang hung chang dingin athisan theng tah a, eilhen u, eihuhhing u Pakai Jesu min a koma kahin thum ahi. Amen. Nikho pha, nikho pha eipeh uva, ipa u Pathen thangvah kahin pe nahi. Tunia, nungah Nenghoikim Dance Academy thensona kin a hung kalsong program a jao, Chief Guest ahin, chule Minister pa ahin, Guest of Honour ho cheng ahin, Special Guest a kikou ho cheng nahiuvin, chule artist a kiminkhut ho jouse, chujongle pi le pu, nu le pa, u le nao, hiche kin thensona hung kalsong jouse, amasan lemna kahin pe uvin ahi. Pau min, lemna thu chomcha bou kasei din, lemna thu keu louvin kipa thu jong kam khat kam ni kahin phondoh nom in. Hiche kahin seina, kahin simlhah chengse ahin, akhom ho jouse avel in, Nenghoikim le insung mite jouse, kalemnau, kabanjan ga, tung iti ve, insung mi hung sese. Pau me. Hichu kahin lemnau ahitai. Nilhah phat na lemna thu kasei chan chu kichai hen lang, kipa thu hin sei ing katin. Nenghoikim hi tobang thil igamsung uva um khapoi kiti le, ana ja kha lou hin aum kha le chu kahepoi. Hitobang thil thupi tah khat khangthah ho dinga tohgon ahin nei a, ama jong lunglutna neitah a ahin bol chunga hin, keima, a un jong, kakipapi e ti chu kaga phondoh ahin, kakipana jal in, ikipanau jal in, hiche Nenghoikim Dance Academy hi lolhing hen lang, Pathen in ama jong damna pe hen lang, ama hin puijing hen lang, akichuh ding hen lang, mi la agoi ding ho jouse jong Pathen in damtheina pe a, hiche ama jengseh le insung mi jengseh hilouva, gamsung le namsunga dinga minthang tah a hung che jom jing theina dingin chunga Pathen in phatthei boh tahen ti chu chomcha kaga sei, kakipah e. Special number khat ngai te din tin nunga Miss Rebecca Lamneithem a khat lo din tin nunga. Ajo tin le ana kigong dingin, special presentation nunga Nenghoikim Khongsai. studio neo a pasa igel jing. Tohdoh khatvei le kimusu inte tia jong kigel khalou hin, hinlah Pathen lungset in tujan phat phat tah in, kin gun chu Pentui Mei a kijih hijongle, nu le pa te, guest te hihen lang loi le pai themcha khat ikou ho. Like very selective a kikou hin na, mi tamtah jong kikou go pon. Ei ngailut, ei supportive ti ho bouseh hi akikou hin tu chung hin. Hijeh chun mi lholhom sah mai thei u hi na, ei vanga kakou jouse hi ahung tabang ahi e. Like 90% hi ahung ahin, hijeh chun lolhing kakisa mama in, nangho jal in amasapen kipa thu kahin sei in ahi. Keima thu kahin sei sao masang in amasapen in presentation piu hitin, ka staff ho khatvei lungset tah in hung vo le. Ajong hi he u hi, nge neo kahin sei ding hi na, eiho kikah ti taute lungset tah in gapi masa u hitin pahcha chu. Kipa me he u. He u jong hi, kakihet mong mong jong ahipoi na. Ngailutna vanga ka u te in refer uvin kache uvin tile ama jong thanom tah a chu. Ei, mi kakimel het tu hun lou vanga chu kipah tah a eihung panpi ahin na. Hijeh chun ka u chunga jong kipa thu avel in kaga sei jin. Tun abanin ka u Thongjamang Baite, ka upa jong hi, Mizoram kago ma pasa chu kakisuhtu hin ama jong hi, like relation jong hi adip thei hi e na, eiti banga eingailut dan dan u hi kaden, kakipah mama jing he u nei hung thatpi jin. Ole, kipa um e. Themkhat kasei masangin khatvei, kei hi Ninghoikim Khongsai kahitan, khatvei katohkhompi ding ho hi gasei leng nam. Khatvei hung van. So, amaho toh hin katohkhom diu ahin. Yeah, please come. So, like, ama hi Miss Helena ahin, namu ji mai thei u ahin, lamthim mama ahin, and then hi Sir Haoboi ahin. So we are going to work together in the coming year ahin. Chapang tah tah tin nei gel nin uvin na. Chapang tah tah vai el thet kahiuve. Hichu kaga introduce e thu katam sei masangin. Chuchan chu tilou dem ha he u. Elek, kapha lou hi pepe ta. Oh, okay, okay. Please go. Na, eiho in kupha hi na, teng ga holim jing leng. Eijong program hi, thil neocha hi vanga hi. A program mong mong kaga boipi chu kaden, kalhuhpu kei di chan hi jing ga, aneh lou nong tama tama hi in na hi ja hi, tua hi, kathusei jong hi, kahet lou, ka program jong hi, kavet louna jong hi, kaden. Ja hi mama kana het man ji lou hi lungset in ngaidam uvin lang. Boipi di kihou jeh chun inung aman kihe ji tapon. Hiche Dance Academy hi Pathen lungset in neo lai chun 2000 Covid, 2020 chun langa khu, Khuminthang a khu kana jil ahin. Kana jil a chu loi ni le thum ham toh hun lang Khuminthang khu Reibar noi langa khu kilometer 1 lang ho hisap hi nalai in na. Kana che jiuvin hita chu lam kana jil ji ahiuvin. Gari jong aum ji pon, Covid lai ahi jeh chun, but hita thanop jeh a chu kana che jiu ahiuvin. Hiti chun kahung lam lam uvin, neocha gasei leng lam toh kisai thil ahi jeh chun. Hiti chun kahung lam lam uvin. Kei chu kachanga kahung lam tan ti ding ahi ma jingin. Pathen lungset in tukum winter 2025 January ho vel a chun, lai Samaritan sa a khun building khat kaloi te khat a khun. Kamo bol bol, kei chun, amasapen a thanop jeh a kamo bol bol he kana ti hin na. Hinla Pathen lungset um tah in chun, mi tamtah ahung um tan, kagel phah lou hile mi ahung um tan, hijeh chun, keima chun kalungthim a kakoi chu ipi ham, kageldoh chu ipi ham tia ahile, oh, kum khat kum ni sunga bon hi inkote ahilou a, nu le pa ten bon lainatna ahilou ahile, chate thanopna ahepi thei, ahepi dan u chu kahin geldoh in na. Keiho kalam lai uva chu, ipa ten jong na iphal behseh lou ahi e. But tua hi seilou hila, ni thum a bouseh admission kahon la a chu, mi 80 val kaga mo lamdoh jing u ahin na. Hijeh a chu ken jong kakipah mama jingin, like, leiset generation ti ding ham kikhel dan chu kamu in. Hijeh chun tuchung July a chun Delhi ka um a, pasal Delhi a ka um a, pasal chu langa hi kahin mo vaihop jing hin. Lai kanaote, ka assistant te kajah a, lai anoi a hi na, chi second floor hi in, first floor a khu lam, kana hi le hi in, chong chu hapta khat lhinglou, admission kahon kit le, Pathen lungset um tah in, 150 lhing ding chet kahi kit uvin na. Hiti chun kabol bol uvin le kei jong hin, kathanopna khat chu ahi in, hinla kakisunglal mama in, numei chapang akiti le, numei chapang chu kasuhnemna ahipon hilai, eima lunggel neo dan chu katina ahi in. Hita chun kigel gel hile, so I just take this as a calling from God. Kasei pen chu, ipi ti kasei ham tia ahile. Hepa, kei kalam lai chun inkote, ahilou ahile, ho jong chun, ahilou mi dang dang ho jong chun, i perspective u chu, like, very negative ahin na, eltol, ala khala ho ne, ala jiuvin, jong chu ka oimo pon, akhang dung chun lunggel jong khat hi aum e ti kahet jeh chun. Hinla, kum thum kum li sunga hung hi, i lungthim u ahilou ahile standard of living hi hung sang toh dungjuiya chu inkote jong ahilou nu le pa ten jong lekhabu seh hi hinna thei ahipoi, ahilou ahile hinla lekhabu seh chu mi jouse teitei ding tina jong ahipoi na. Num hen dalou hen icha khat chu athem chom khat um in, athem lou chom khat jong aum in na. Hiche banga chu ipi ham chi hetkhenna phat chu inei, ipha tauvin. Hiche jeh a chu, lam hi, keiman tua hi kabol lou ahile koi in abol ding ham, like, kati ahin. Tua hi Dance Academy jong hi eiho langa hin aum be pon, khat vang hi Lamka lang ti ding ham, New Bazaar ho vel a khun Peace Ground, Public Ground koma hung khat aum in na. But eiho langa hi khat um lou ahi imacha. Hiche jeh a hi eiho langa hi, ana la masa loi ti ding akihi jeh chun. Ken kapat lou ahile koi in apat ding ham, kanaote jong, tua kalam khompi ho jong chapang chacha ahi nalai uvin. Inkote jong support be nailou. Inkote nan support na amaho le amaho hung kitoudel diu chu phat chu hung soh, hung soh nalai diu hin na. Hiche jeh a chu keima tah in thil themthem bol hung a kona hi, I believe in myself, I believe in God, and then mipi ho ngailutna kichan jeh chun nangho jal in kakinem in ahile, ken jong lunglen tah a chu hiti building lentah hi, Heugo, amasapen in, Heugo te koma kataovin, ahilou le ama jong, naote hina jong ahin, tute hina jong ahin, aban jongle, inatoh itham amu jeh a chu tahsanna anei hinte, tin kakilah in, hijeh a chu ama jong anei ding katahsan jin, aman jong thi ahin phalin ahile, kakipah behseh in amaho, Hepu Go te, insung mite, social media mangchan kaga sei peipei in, chuchu ahin na, tua hi admission kihong jing lai ahin, next week a pat a khu admission kihong ding ahin, tujan chu inauguration ibol pet, ibol u ahin. So next week a pat a khu admission bol nom hon, Laimun a hi, nahung va form nakilah uva nabol jing thei e ti chu ahi jingin, avelin he u, he nu, he pa, he ni, he gang loi le paite ho ahung jouse chunga kipa thu kahin sei jin, ikikhen teng u jongle, tui hen lang, tui mo jongle, neh le chah neo neo na, akhon toh, ipi ti sei ham, asin, akisimin lungset tah in neo hitin aban le, kikhen u hite ti jong chu kaga kisei be ahin, lim jong kila u hitin lungset tah in nangho jong status a min promote uvin lang na, hiche chu kithopi thei pen diu hin kakinem in, ima jouse chu hitan tin sei soh jep jongle phat atam nalai jeh chun, chuchu chan chun sei tange, kakipah e. Tua speech amasapen a hi Chief Guest a konin ngai nom te. Pu Chief Guest. Amasapen in, itobang phat pha eipeuva Pa Pathen, amasapen in thangvahna kahin pen. Tuni khu a Guest of Honour a kahung panna hi, veng ning lang peh ti ding mai jengin, koima hetlouna gam, kidammo jongle kiholdoh lou ding ham kati a kachenna mun lang peh a jong hung kiholdoh in. Ahinlam hila ahin pui ho chu phat khat lai chun ahin kilunghang thim jongle tuni khu hin mipi ma hi phat in nangho jal a ding thei kahi jeh in kipa thu kahin sei. Guest a gache ti hi itoh toh, ihetna toh alom lom khat aumin. Ahi, abon kei a lom lou a kikilah jeh hin hah dehset jin. Thusei ding jong hi akisei ngal le, engine lui kithingdoh kibang kit. Akisei da ngal le chun sei ding helou a lunghang kibang ji ahin. Jeh chun sei ding hi kakigel le kakigel dong thimin, thil dang khat gahile pha ding ahin, Dance Academy chungchang ngai houlim ding tile hin, lamkul ho tilou an kilam, lamkul bep man kilam hi jin sei ding akihe behseh. Ahijongle kakipapina chomcha kasei nomin, ajeh chu chapangcha kihijongle inam sung hi Nigeria te comedy a enemy of progress ati ho toh. Khantouna khat kiti phot phot tahin kitoh lou tabang khat hin akilangin, ajeh chu ipu ipa khanga pat a ana bol ngai ngai bol ding, thil thah ahung kipuidoh le bol kha lou chu bol ngai lou tabang a ana kila peh a, ana kisuthim a, hantouna jouse hi, thil thah jouse hi, ana kibol kha lou, ipu ipa bol lou ahi jeh a chu bol ngai lou bang a, ana kibol bol ahin. Ukeng jong in neh nau nai nalai tabang hi. Hitabang chu hin thil hi, aban le min thil khat abol doh ahile, apandoh ding chu atosot ding sang ahi. Adeh ding ti jat chu hilouvin, akitehpi ding tam kit uvin, competition hi, inam u population lhomna kah thil thah khat hung khantou le, suhpi lhing masang a, min restaurant bol a koma restaurant bol ding, min thil khat bol a kom koma, hitabang te khat jong chu hiuvin. Itam val u teng le, ijat inam u toh hin, abon chikei a, Lendou te ucha chu kingailutna in mim chang kihom jong le ani hana vah lou ding hi. Lamlhung dih lou ding hi. Hijeh tabang a chu thil hi api khat um lou ahile anou peng lou ding hin, api su thei imacha isep thei ji pouvin. Hiche hi kitosot ivah jiu hin. Lam lang hijong le ihinna pau hin, ihinna pau toh hin kitoh in hat, malam hinkho hin tosot u hitin. Thil thah khat ahi jeh chun inam diu a jong, gou ti thei ahi jeng in, ajeh chu aphalang a iven uva, ichintup uva ahile, hichea kona hung hi ijat inam u min choisangna thei lampi platform khat hung hi ding ahi. Ahin tuchan gei dinmun a chu alam hon henan tin alam lou ho dinga chu lam kiti hi mi khat lah a ho bol dinga kichep jeng tabang thil khat hi nalai in. Hitabang mentality hi tu geiya kinei ahin, ahin sutuh ding chu lam langa lunglut ho mama in mipi lunggel na hin khel diu hin. Ase lama ahilou le aphalou lama naman uva ahile, nalhahsam nau hi ding ahin, aphalang nan musah uva, nam le, jat le nam choisangna nan man uva ahile, mipi tosotna, chihdohna, mudohna hung hi ding ti chu. Chomlam kaiya lam chungchang ngen lang ahilou le kangaidan thil thah khat hi pa, jal a chu tosot angaida. Kahin sei hin tin, kasei khel um ahile, Pathen min kingaidam ute, keima phat chan chu hin tin. Ihung kikou tah jeh chun, kei jong, kipa thilpeh ahilou le, amalam hinkho a, atoh thamna a, manchah thei hi kha le tin kithopina neo khat kahin choi in, ihung lahpiu le kipa um in tin. Ken jong envelope kahin choi man ken hin kahin nai khom gon han dan hinte, sei khel u kingaidam ute. Bang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang, chujongle adeh in, hitabanga Dance Academy hin hongdoh tu, hin boldoh tu, nungah Ninghoikim chunga kipa thu kahin phong in. Ajeh chu, eiho gam, eiho Lamka sunga dinga adeh a hitabanga dance kiti ho, aerobics kiti ho hi um kha beh nailou ahin, eiho langa, ama amasapen hung hi ding dan ahin, ama chunga hin, kithang-atna hilou le pachatna sangtah kahin pe in, chujongle Ninghoikim hi abol theina hi atam lheh jeng in, news ho jong ga aphung, chujongle actress a jong ga apang, chujongle dance jong ga abol thei, bol theina atam behseh in, kale kichan in. Jou khat le najipa hi mi bol thei khat toh hung kicheng khat le chun molna neh neh jing ding ham ti jong hi kale kichan in. Hijeh chun naji ding hi ahi thei le, kanaonu Ninghoikim in ima bol thei lou khat ji ding nakihol ding in, amasapen in kahin tem nom e, ti chu hin tin. Ajeh chu eiloi ho hi akibol thei jeh hin, iji ho hi ima abol lou hi. Iji ho, ijinu hin bol theina tamtah nei le mol aneh neh jing ding hin na. Tabang khat ahi jeh chun, bol thei lou pasal vang hi nakihol ngai ahi ti chu amasapen a kahin seidoh hi hen lang. Keiho guest jongle ani channa, tuni lha a guest a hung pang ho jouse jong nachung cheh uva kipa thu kahin phong in, chujongle minister la eihin panpiu, pa chunga jong kipa thu kahin phong in, jou sangin guest of honour Sasan in ahin sei in, ka in aning kuchoi a um, ihung holdoh tu alampu ati na hile, kaloinu chu kaging mo le. Kaloinu gachin, kaloinu toh kakinah lo ahi. Ima jouse a nakam tam in, ikhoh tah chun nang nagalam kei ham, Sasan sei le, kei, eini ngoh dei tai kati in hile, kaloinu toh kakinah lo hon in. Ahipi jongle sasan in nana het ding chu, keini idea a kon ahipoi. Hitabanga guest a nan min phah nau hi keini idea jeh ahipoi ti chu kahin phondoh hi henlang. Chujongle tuni lhah phat hin kei jong hi hitabanga aerobic kiti ho hi numei langa trainer khat um le kaloinu hi jilsah ding hi kana tup tan ahi. Neihoikim in ahin gondoh le kakipah mama jing e. Tua hi admission ijat ham, tuni lhah mama hi kasun dam ti jong hi kagel. A form nan pam. Tuni lhah in ga kisungdoh henlang, admission kibol henlang. Jingjingkal a pat hung kisol le katha nom e. Ajeh chu a-oi a pumpun a pun na. Pai momo jingmut toh. Upai umlou ahi. Aerobic ho a jao a themkhat figure a sem lou le thei lou ta. Hichun, ijam tia kahin sol kha jongle, naonu Neihoikim jong midang sanga hoitah a train nana bol ding hin tin, chujong chu request kahin bol ahi henlang. Kasei bang chun, guest a pang ho jong hi mi thupi behseh jong koima kium pon. Normal ngan, ichamcham ba hin ngan, kihi ahi. Chief guest pa jong ahoulim vang chu ihet diu ahi jeng in na. Ichamcham ba tah hin. Chujongle guest of honour sasa jongle chuti ma ahi. Chujongle amani hi title jong anei jep mun in khat, haosa chief ahi kit in. Khat hi le Samtui proprietor ahi kit in. Kei hi le social worker meimei kahi. Amani chu ijat jat na pi un ham, Neihoikim in gasei ti mo. Amani sang chu kei kalhom jo te ngai hin na. Hichun, amani jong hi mi nom tah hin kihou loi hi. Tuni lhah hin functional president pa U Letjang hi ahung poi. U Letjang jong hi kihou loi changli hi loi khat tabanga kivop ma, khat in asei jongle khat kinom, khat in asei jongle khat kinom, kida theilou ti tabang khat a kivop ma ahi. Hijeh chun U Letjang hi boina khat anei jeh chun kei jong in phone in kahung theilou ding tai ti chu ahi. Jongle Kikim jong ka phone e ti ahi, nan phone dingin kagingcha in, hijeh chun ama jong hi hung nom mama ahi, hijongle kin khoh tah khat insung family problem khat anei jeh chun hung theilou ahi ti jong chu kahin gaseidoh hi henlang. Kei hi, kei chungchang guest a nin kouna chungchang hin sei tange. Hijongle, kei jong hi guest a hi ima kihilou vang hin akiche jing thouvin. Ka in a nahung jongle nahet thou diu hin memento ga kikhai ho khu ga veleu chun akham kham a. MLA pet ding ho kaga bah jing ahi. Hiti chu ahi in, hijeh chun akida thei ji pon, inaote, isopi, u le nao in ahin tip le. Hung kau le kei a hung khapoi ati le. Igel le, ahi jong ahi kit jin. Hitah tah a akinop, akinop le, hiti khun akiche, akiche jing in. Achei na chun kei jong hin limit khat hi kakisem ahin. Limit kahin kisem. Hijat kalval vang kipe taponte tia limit kahin kisem. Acheina lang thim hin Neihoikim in eikou kha in. Avangse nahi tai. Abul lang chun nin kikou kha le chun. Abul lang chun nin kikou kha le chun navang pha ding ahin hijongle. Limit kahin kisem nunga nin kou hi vang chun kahung chu kangailut vetsahna kahung ahin. Sum le pai chu thupi ahipon kingailutna hi thupi ahin. Hitia chun alah ding hin tin, ipi hijongle kin jong kajo kham kham in hitabanga Dance Academy ti ho nahin hondohna hi kakipapi in, kakithangatpi in, chujongle kasei bang chun, nahung machal jing in lang mabana jong Pathen lungdei lam in jong hinkho mang in lang, ajeh chu thil jouse hi jou sanga toh tabang tah tama kahin sei mai, mi jouse bol thei ngai ahi in numei hi vang ahi, gari jong tol thei ding, jongle na jouse hi bol thei soh kei ngai ahi. Hijeh chun kahin pahcha in, mabana jong, nama lampi Pathen in, nama pui jing hen lang, kin jong kajo kham kham in, kei jong josa chief guest pan envelope mama koma hin kikilah hen ati, kei jong envelope kanei lou. A chief guest pa kom a chu sei ding ham kati ahi, aman kei koma nei gu ahi. Ipi hijongle, naonu Neihoikim in jong hiche hi kipah tah in hin kilahpeh le phante. Asum amount hi sei jing ding kin dangka 10,000 na, 10,000 hi kapeh thei tante. Hichan chu tante, kakipah e, seikhel um ahile kingaidam ute. Tua hi special number la hin sahpeh diu, Mrs. Lamneo Baite, ama phat kigo ding kahi. Hiche jou teng le, nungah Neihoikim Khongsai in presentation nei pepe ding kahin. Mangchong langa um ho chu na kigel se hih uvin lang. Min ngailutna jal a hol ding le magnet in jong hampa la thi neocha, jang neocha hi jong amat doh tabang a kona. Ngailutna jal in imacha ahi mong poi ti chu nana kihet ding ahi. Kipa umin, masapen in phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Chule tuni lha phat in, hiche kanaonu kasopinu uvin hitabang kinkon an neina chunga amasan, Pastor Pu mabana aphattheina dinga vang thumna eineipi pau chunga kipa thu kahin phongin, chule tuni lha a guest a hung jouse, angailo a hung jouse, adin ho jouse, atamjo ahung e ti kipa umin, angailo a hung jouse ho nachung cheh uva avelin kipa thu kahin phonge. Lasa them jong kahipon na, mo a lasa kathanop ji thu in, lasa them jong kahipon, guitar key jong natoh thei lou, track jong natoh thei jong kahipon. Ahivanga tuni lha chu ipi bola hi, kei hi lasa ding khel khel a iti ham kada jongle anom poi. Ngailutna jal a chu ka own khat beh eisahpeh le ti ahi jeh chun kahung kihambol tah a kahung pan ahin, kan jui khel jongle lasa them ijat ham khat um uvin, nin jui tohpeh diuvin kahin temin, tilkhouna thei ahilouleh thusei thei hileng chang khat chang ni beh kahung ding pehna hi kasei nom ahin, ipi hijongle, alan hin sah thon kating na. Pathen in eingailutna ho mabana naovin jong lunglen tah, tahsa lama khantou machalna kiu hilouva, lhagao lama jong kitilkhouna le damna ahithei a, hilai hung lut ho jouse, tahsa lama damna le kipana ahi ding banga, lhagao a jong damna kipana amu diu hi kanemin kan taopehna ahi. Hin la mo le. Iti nom hitam Pakai a, kingai a chunga ding, na thahat Lamneo Baite chunga kipa thu kahin phong in, tuhin presentation nei peh diu nungah Ninghoikim Khongsai ma phat diu kahin teme. Tuhin amasapen in hepa, Minister pa, Pastor L Singsit, KCC Churachandpur Gamkai Secretary. Ama hepa jong hi very supportive ahin, dance class kabol phat le khun, kei nu hi na kalung na mo ji, mi khat kamo ko ko jing jin taona mana hi. Hepa hin, kei jong, kei ni dan ni ko lou an ti ji toh le ngailut tah an sei ji hin na, but tu chung hi ama di mong mong ai kana gon hi. Apeh le kahung thei lou jong le kho lou pi na boi, exam ta pia thei lou an ti vau, ka remind mai jing ahi in na, koiya bula pasal, nang na kikoi a kitia i lungthim a um ahi in. Ajo chu hile, hepa te ho chu, guest ho pina, gift pina kinei in tuhin, hepa lungset tah hung dingdoh uvin lang. Naote ho ka ngah hitin. Yes, please come. Kipa peh u hite. Tuhin, ijemtia ahung lou um ahi jongle akhoh pon, boina nei jiu hintin. Amasapen in, special guest ho, gift pehna hin nei u hitin. Amasapen in, Pu Thanggoling Khongsai SDC ama hung thei lou jin, apa Kapalin jo, pehna nei u hinge. Hung o hepa. Lungset tah in. Ama hi Kapalin ahin, kapa te uchala alen pen ahin, ama jong hi mi meimei ahipoi. Officer pension ahitai. Kipa ume hepa. Tun abanin. Pu Seiminthang Linthang, Additional Deputy Commissioner Churachandpur. Oh. Ama hi, kin khat nei chim thei tapon. Hung api na, hung api. So, Pu Thangkhogin Khongsai, Deputy Inspector of School. Pa um mama jing. Hepa hi ngailutna nei tah a he kha lou koma jong iga chipi ahi na. Ama jong ji kou diu, i kou diu ati tin hepa hin. Teng, tona ngai tah hi i va pi pi jing hi ka kipah e hepa. Chuna banin, Miss Kimsian, proprietor of Dream High School. Ama hi ka u Kimsian ahin, very supportive, abang hi entrepreneur ahin na. Kei ama hi ka vetton lah a khat ahi e. Business li le nga lang a koma hita hi, a vet kol ahin. Ama jong vetton thei tah um tah numei ahi e, ti chu ka ga introduce pe nom ahi e. Ka kipah e. Tun, Miss Bliss Joe, proprietor of Bliss International School. Okay, themkhat ga sei nge na. Can you please come and stand here for once, Miss? Ka loinu hi nahet diu ahi. Ama hi do not judge the book by its cover ti khu perfect definition ahi na. Ama hi i vet le kei tabang a lhasam toh kilou ahi. But it's not like that. Ka hinkho a hi, loi le pai lah a jong hi, koima chu seisetna kanei chu ahipon. Loi le pai vetton thei khat jong hi nei angai in na. Hiche a hi mi jong akimoh mu jou jou pon. But ama hi, America jong kum nga lang um ahin, numei cha hi jongle ama jong hi, like, empowered women ho lah a khat ahin, eiho society ding mong mong a jong, like, she's the best example or the best definition, and I'm very grateful to be her friend. Ama jal a English pa jong hi, iha hi le he. Ama nunga hi kum khat school ka kai a, teacher ka pan hin, USA a mi sol nom ahin, but, Pathen, thilgon hitan tin, ka contract va boina um jeh chun ahithei tapon, hijongle tu chana jong hi, sum le pai, not sum le pai. Ima jouse hinkho, lang hihen lang, ya advice na, eiha pipi jing hi amai ka vetton thei loi le pai jong ahin, aban jongle business a jong koi, business, loi le pai kati hi, mi li mi lal ho kati na hipoi, loi le pai kikah business bol a ahi, numei lah a hi ama vang number one a kakoi hi e. Alung jong ho a ho, bol di tile bol a, bol jong atahsan jo sang a, lung na jo jo ahi. So, themkhat ka introduce ahi e, ka kipah e. Please, can you please come? Thank you. Thank you for coming. Kan sei tai jing di tang. I like. Okay. Pu S Letthang Haokip hi ama hi, Tuibung ho lah hin tuni chu adam hih in na, check up a jong ache lou liu hin, hijeh a chu boi nidang le hung tange ati hin, like, very supportive, hepa hin kasei banga tua tu chunga kami kou ho hin na, mo ko ko ka kou ahipoi, chichan gei lhut thei dinga, ei push push jing ho ngan chang bou ka kou ahi ti chu ka ga vel sei nom ahi in. Aban le Pu Palal Haokip. Ka gang, kani jipa ka gang hi, ama hi. Amo teni kithu thei dan a nou hi, ka dia, hu cham ya ni ka ve hung ding o. Ka kipah val e ga, ding o chang khat na. Ama hi kani hi e. Kipah um val behseh. Aban le Upa Liminthang Baite hi ama chun jo a chun gal a pasin, ahung thei lou vangin, abol thei kham sunsun chu gal a pasin in bolpeh tan, ama chunga jong um hih jongle kipah uvin, kipa thu ka ga sei masapen in ahi. Mr. Thongkhosei Haokip, Proprietor TKSA Enterprises. Tu chung hi kin hi, mi jousen kithopi uvin, adeh a ka in-law te hi na, ka nu, ka u nu lhunna te in ko dih hi, apum chenga ka pei, ka cho chavei jing e in ko. Chi, ka u pau, anaopa ahi in, ka u sei ahi in, ama chunga jong kipa thu sei uvin ahung jih in. Aban le, Mr. Patrick Thangliman Haokip kiti ho hi na, ka sei bangin, ka upa loi ho hi in, ka in-law pa loi ho hi, koi hi ham jong ka hepon, but ngailutna nei tah a chun, gal a pasin kipa thu ho le, themkhat encouragement thil ho chun in bolpeh tan, hijeh chun, special guest ho chunga adeh a kipa thu avel in ka hin sei na ahi. Special guest hihen lang minister pa chunga kipa thilpeh eipeh peh uva, Ninghoikim chunga kipa thu seiyin tua hi special number khat ngaina dingin Miss Rebecca Lamneithem a kona. Chujou teng le, minister pa in tilkhouna thu chomcha neipeh dingin kikou in tin, ajou teng le speech from special guest pa hung ding ahitai. Tun vahchoina sa ding Miss Rebecca kou taute. eipeu. Chule, kin thempu a ipanpiu, chule guest of honor hen lang, functional president hen lang, adang dang hung kikhom ho jouse. Amasapen in, Pakai min in, nabonchauva chunga jana kapeuvin, chule nachung uva kipa thu kahin sei in ahi. Tuni lha, hitobang kin thupi tah, gelphah louhel khat chanu Neihoikim in ahin bol a, ahin gondoh hi kangaito a le, pachat um kasa in, ijeh a lamkai hon asei bang uvin, hilang gam a hin, New Lamka lang a chun aum nan, hilam a hin aum khalou lai ahi. Amasapen ding jong kikhen intin. Ipi jongle, thil kibol jouse hi Pathen toh lhakang louva, Pathen toh pankhom jing angai e. Example khat kasei nom in, napu hi lam ana dei mi, mi kikhel, thilbol thei mi ana hi. Abol lam lam kikhel jing. Seisetna ahilouleh koi ngaida dinga kasei ahipon. Club ana phutdoh in, koiman ana bol kha lou, aman thahpi in, tijeh in kati, achom lam tah. Nang jong napu thisan mat diu nahi hintin, tute ti lheh a chu lam lam in nadei, nathanom in, nalunglut in, namolso in. Tuhin hiche academy hi hongdoh thei ding le pan thei ding in aum tai. Kakipapi in, chule kakithangatpi in, nang jal Pathen kathangvah uve. Hiche nabol hi, napu banga manthahpi louva, inchenpi ding, inchen khosah nakisemdohna ding, nakikhoukhahdohna ding, Pathen nahetdohna ding le Pathen phattheiboh nachanna hung hithei dingin, hapan in pang in lang chule Pathen toh pangkhom jing in ti hi kaseidoh nom e. Lam kiti hi mo setset ahipoi. Ijeh a lamkai hon asei bang u, thil kiti jouse hi aphalam a bol thei ngansen ahi. Ase khat jong chu aphalam a heidoh thei. Pathen toh napankhom teng le, hijeh chun Pathen toh hingkhom a, pangkhom a, hiche nathilbol jong hi khangthah tamtah in Pathen ahin kimodoh nau thei dingin Pathen in napu hen lang phatthei naboh le ti chu kaseidoh nom e. Na u hung phat le na u toh nakihou thei tia nakihou lhan le da, tuni lha chu imacha eiseipeh pon, hichea napan, kapan, napan jah lam jong kamu lou. Rama jong kana sim poi, YouTube a la ama hung pan le nakihou dan dan u tante, chujong naseipeh na. Kakipah e, Pathen phatthei naboh. Tilkhouna thu ngaitah tah in isei thei jeh a kipa thu kaphong in, tuhin Pu Seiminthang Lenthang, Additional Deputy Commissioner Churachandpur, aman phat hung kinon ding, ajou teng ahung lou a le Pu Thangkhoking Khongsai in atinmun kinon ding. Phat masatah in Pa Pathen, itobang phat pha le phat a eipeh jiuvin, sangtah in thangvahna kahin pe nahi. Tuni lha a Pakai a jana chang Minister pu hin, aban le Chief Guest, Guest of Honor, Functional President ho, nabonchauvin kajana salam kahin pe uve. Kit le u le nao sah le langa hung kalson ho jouse jong jana salam kahin pe uve. Ajeh chu itobang Phat pha hi koima jousen amu thei lou ahi. Kei jong hung gal lam khat chu kahi. Hijeh chun in le lou, nei le gou, gari khatcha kipodoh lou a hung gal lam kahi. Hijongle tunia itong Pathen in phat pha le phat eipeh jeh uvin avel vel in Pa Pathen sangtah in kahin thangvah ahi. Kei thusei lama hi thil lou kahi pon hijongle, Ninghoikim in eingtip jeh chun sum pe ding lama kin pe ding kanei poi, hung pang jou ponge, ajeh chu kei gal lam kahi. Ka in ka lou, kit le nei le gou, gari aboncha hung kidalha a, akivang kahi. Ahinla, nei hung panpi in nati le vang chun kada thei poi kati le, hepa hung, nei hung pi mai mai ati jeh chun, kakivang hung kahin, pe ding ma jong kanei poi. Hijongle katilkhouna nom chu, hiche an thodoh hi kakipapi lheh jengin. Aman album atho ho jong kana mu in, alam ho kana mu in, chukit le TC Network a English a news asim ho jong kana mu in, kapahcha lheh jengin. Ken jong khatvei hi, hoilai school a nakai ham, nasapao tho, kakipapi lheh jengin, kapahcha mong mong e kati le aman jong, a school kaina ho chu asei le le. A school kaina jong chu chuti tah hoi jong ahipon. Ahinla, talented neitah Pathen in talent apehna ho hi kamu le le kakipapi lheh jengin. Lam jong hi, tehse ho vang chun, mi pala, mi khala, apho alau jong um nante hijongle, tulai khantou dungjuiya hi education part khat ahin. Internal assessment, external assessment a hung khu, school a hi jao ahita. Hia chu, kasim seh seh khu education ahipon. Hia hi themjil kiti jouse hi ipi lam hijongle education a ho bei jeh chun hitobang jong hi school a dinga, adeh deh a school a dinga hi toh hi angaicha ahi. Hiche an boldoh hi eini society a dinga hi amasa loi ahung in. Meitei lah a khun chua din aum tan, eiho thinglhang mi lah a hi amaho achenpu lou hi kakipapi lheh jeng a. Aman jong phatchompi in tin, jat le nam in jong khantoupiu hitin, Pathen in jong phattheiboh tai ti chu chomcha kahin sei tin kasei, thinglhang kasei val am jong le kingai ti mo ti. Envelope a chun kham sum mang chu kanei jou pon hijongle, kanei kham kham, meithai nu sum sen tu, thonga ni sanpi de ta, kanei jong kila le chun phat ti. Abana thusei dinga Pi Lucy Lamchongmai Lenthang ama phat kilu din kahin tem e. Ahung lou ahile Miss Kimsen ama phat kilu din kahin tem e. Pau min, amasapen a tabang phat pha eipeh le, chutabang program mang thei dinga Pathen amasapen kathangvah in, thusei ding jong kahung kiging pon, ahin, phat napeh jeh uvin kahung dingin, chule, chief guest, hihen lang guest of honor ho, le mipi hung jouse nabon un jana salam kahin pe a. Kei hile atamjon hin het lou mai thei diu ahi jeh chu, social a kakilha behseh pon, khamkham a, entrepreneur ti tate, 27 years ho lah a kahung kipat ahin, mi lah a kakilha ngei mong mong pon, tuni chu ngailut jal a, kanaonu kasopi kaloina, aman ahin tep jeh a kahung nana ahin, keini kithukhom lele kahiuvin, ama tua 23 years ti ho a ahin pat thei le chun, mabana chu mipi hile insung mi ho a dinga, hung khangtou mama, phatchom mama ni ti jong katahsan in, seithei jong kahi lou jeh in, kipa ve le sa ka. Mipi khut beng un tin. Kipa min Pi Lucy chunga, tua hi, sorry, Miss Kimsen chunga, tua hi please, so, ama hi social entrepreneur langa. Kana kasei tai, tuni kamun, kei jong kipa ve le, tuni nikho hi, aman thusei ding kajo ding le, Pu S Letthang aman phat kilu ding. Good afternoon, ladies and gentlemen. I'm sorry I do not have much you know, vocabulary for when it comes to our tribal language. So I'm gonna be speaking in English. Ei pao a khu thu kim lou jeh a ma, English a ma kang gen ding hi chi kang thei se in. It's been an honor to be here, and I am so pleased to be at the opening ceremony of Miss Nenghoikim Khongsai Dance Academy. And, you know, my relationship with Miss Nenghoikim go back since 2023. We have met each other when we work at the TCN News department. And, you know, there's one thing that I notice about Miss Nenghoikim. She may be, you know, dancing and a little bit like, how to say, you know, for a lot of people, when they look at her, it feels like she don't have anything in her mind. But actually, she has a lot of passion and drive for her interests. That's what very, very inspiring about her. And she is, like, you know, good at connection. As long as it's going to be, you know, she's going to be learning, as long as she's going to improve her skill, she's not afraid to approach people. That is very, very inspiring about her. And yeah, this dance academy, some of you might think that, you know, oh, it happens all of a sudden, but this is not a sudden at all. And I want to let you know that she deserves it, and she has earned this title of, you know, the proprietor of the Nenghoikim Dance Academy. So congratulations, Miss Kim. I love you, and there is nothing much I can do, but as a friend, I want to give you a little bit of gift so that, you know, you can help you a little bit, please. And this is all from me. Thank you very much. Thank you so much, Miss Lizo. Tua hi thu hin seipeh kit mipi ho in, special guest ama ma jing in kei jong ka sei nei nang ka la ti ta na. Hijongle kipapi a hung hi jeh chun ana ngai lou ham ni tin tua hi Upa Lalhoukim aman phat kilo ding ajo teng le Upa Lianminthang Baite aman ani kihung ding kahin ti me. Amasapen in, tuni lha a hitobang phat pha eipeh uva Pakai Pathen thangvah in hen lang. Tuni lha hi speech nei dinga chu kigong lou kahin. Kei chun chief guest ho sei bou chu ngai a kahung ahile. Guest ho in peh jiuvin, Kikim chunga masan kipa thu kahin phong e. Tuni lha hi sei ding tampi um poi, kasei nom pen chu adang ahipoi. Vai kit a, NHK kiti hi, hiche hi kei deidan hile, NDA kiti le na, Nenghoikim Dance Academy kiti le, hiche chu keima composition e o. Akhut a le um dan chu tunia hi Dance Academy khat ithin soh hin. Johan sei masa bangin Manipur a hin atam naipoi. Meitei la chu themkhat aumin, eiho la hi um be nailou hin. Adeh deh in tulai khang hi atamjo hi ipi ni akhao tam kahe tapoi. Athao langin achin, oipo thao ngen ahitai. Pasal tin numei tin a. Neocha cha hung kile lou le oipo thao hut hut jeng ipi jeh ham tile, hiche exercise vat jeh na. Natong lum talou, lupmun a phone ve a, athal nga lum lum, en le cha lum lum ve. Nilhum kia lum hiche chu oipo lou le koi oipo dam na, hiche chu hin. Hia chu numei sese hin tuna kipat na hi, hiche Dance Academy a hi lamna kithem chu, lamna bol ding o, pasal sese hin gym a kache diu. Khuti lang le, oi jong jong them in tin, i size figure lou hoi ding na. Figure lou hi hoi talou hi. Atum po hi alu, ato lang jum, alu lang jum kiti ngen ahitan na. Hia chu van khui ho, aboi, lung boi gam ho ta chu. Hia chu van khui ho kitup theina dinga chu, van khui na langa ha, ikhat ahoina dinga chu, hiche Dance Academy a hi khangthah deu sese vai in volleyball deu, themkhat pasal lang sese hin gym a iche ngai tai hi ti chu seidoh nom u hin tin. Tuni hin Kikim in hung tep le chu, Koi pam khat ham le, kati jong nei ja thim in, ahinla, nop kasa in kagel sangin, kei chu hung le chu ka huphul thim ahi. Ajeh chu, amasan sei banga chu sum le pai jong kinei lou. Ivet na le lekha khu mi title nei ngen ahi. Social worker ahilou le, ka loipa Thanggin jong hi langcha kanei khai khompi hin. Ama jong Deputy Inspector kai ta. Imacha kikai nailou ti ho hi, igel lai le chu na, thil hahsa tah hin ahi jongle, ngailutna chu thupi kasa in na. Kikim in ahung jal lai hung ti chu, hiche chu, ngailutna sangpen a kalah in kei jong hiche ngailutna jeh a chu kahung ahin, thu tamtah sei talouvin, envelope jong hi achaina lang hung hi tan tile asen lang hung leng jap jap tan. Kei a jong asen lang hung hi le kilom in. Asen le akang hi hoi atam vang chu kahepoi. Hijongle, kipa thilpi in, kanei kham kham, chamchan le kikim kilah le kipa mi ti. Kipa min Pu Palar Bongkem in, kipa thilpeh le tilkhouna thu manlu tah neiseipeh jal in nachunga kipa thu kahin sei in tua hi, tunin kinna loupi pen a inei u, mipa, ijou langa chu, ima sei lou a inei u, tina kahin gu thim ahi, seisah teitei ding kati hi, program a jong ajao pon hijongle, ipi dinga kahei min ding ham na, tua hi hepa, ama phat kapeh in, amin jong kahepon, tua hi nungah Ninghoikim Khongsai, ama dinga, apa, ama phat lu ding kahin ti e. Kei kamin chu ahilou, Khupsei kahi, Upa Khupsei. Ajouvin ka u in asei tan, neokhat thubul lang gasei leng. Chulai in neipa hi, Uso le Molhoi haosapu ahi. Ama hin chanu chapa jong anei jin. Achapate toh hung kihou uvin, Ninghoikim hin. Hiche lai mun a ahin phalpeh phat uvin, jingkah khat hi, iga che diu ahi, ahin atin kaga che uvin ahile. Kipa thusei toh kipa thilpeh apeh in, hichea chun, Uso le chun, ajouva ka u thusei ho jouse chu ahin seidoh ahi. Napu hi, hitobang lam langa ana kipe khat hin, hiche hui khat chu nanei ahibouve nangnu hin, na talent hi, ti khat chu ahin seidoh. Tua ka u in ahin sei hin, hung kivui jep jep mai. Hichu ahi, amau jal a chulai in hi alo thei jeh a, hitobang tohgon khat hi asubulhit thei ahi jeh chun, Uso le insung mite jouse chunga kipa thu kahin sei masapen in ahi. Ani channa a, tunia hung kalsong, Chief Guest a eipanpiu, Guest of Honours a eipanpiu, Minister a eipanpiu, tengle Functional President, tengle adang dang a eipanpi ho, program a min chung ho jouse, nangho, tengle jet le vei a ngailutna a kou ho jouse, nangho jal a hiche kin gon khat hi subulhitna a um thei tah jeh in, masapen pen nangho chunga kipa thu kasei in, nangho jal in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tengle, hiche kin a kisalal a boipi, loi le gol tampi jong um in, amin phah jou lou aman jong. Adehset in kisei le, a unu jipa Haopu jong jong hi, atha ajung, agari ato, to ahita hi, hoilang langa kai ham. Um man le le tu hapta sunga chu amau jong hi. Amau kihou louva, anaote, anu, apa chan jong kasuboi. Chu kei hin katha kasen lou ahi. Chulai mun a hin. Ama kin a hin. Hita ama kipei jeng ahin. Loi gol ho. Sopi u le nao, nu le pa, pi le pu ho ngailutna jal a chu kin gon hi. Aboldoh thei jeh in. Chu panla ho jouse chunga vel vel in kipa thu kahin sei e. Tuni chu keiman jong, Molnom a apute, apite jong kahetsah ahi jan lha chu. Hitobang natunu uvin kin gon anei ding ahin hung lhatpeh uvin, tia kahin tepna ahi ve kati le. Het chu kahetsah uvin, amel u kamu poi. Tengle, Kipa thusei ding hi tampi um e. Keiho hi kammol kamlhom kahi jeh uvin, chetchai kasei jou ji pouvin. Ipi le Pathen in, chikina kisan a, eiboipi ho jouseu. Tile, ijakai a eipanpi ho jouseu. Ngailutna jal a napan ho jouseu, Pathen in phattheina bohna, lethuhna napeu hen ti chu kataona ahi. Tuni lha a, lasa a eipanpi u, nungah nu chu. Hung a nao langa. Ama hi lasa them tampi um tai gamsung uva atin, adeilhen nu hin, kachanu hin. Hijongle nungah chapang hung khantil ahin, khangthah ten kitilkhouna anei uva, tile hitobang lama hi ahung khantou jinga, ahung machal jing theina dinga ken ama hi katep ahi jeh tin. Ajeh chun kipana jal a, ijat a naboipi ham kahepoi. Ikhat, hiche Neihoikim Dance Academy kiti hi, dance seh seh ahipon aerobic. Hichu gym a gache jong ngai talou, ati tah, o tah hin kakop ahi jeh ti jong hi, asei jin. Hijeh chun lam seh seh ahipon, athao ho kisuhgolna jong ti ahi. Lamneo, langa hung o. Ama hi ka unu ahin, lasa them ijat um jongle, kakhohna jousea kamanchah thei ahi jeh chun, kakin gonna aman vahchoi la eisahpeh hen tia katep mong mong ahi. Asum atam e alhom e kati ahipon, kakipana jal a kagon ahi jeh tin. Hijeh chun kei jong hi kammol kamlhom kahi jeh chun, sei dinga lom tampi kasei lou um inte. Nei ngaidam uvin lang, kasei khamcha sin sin chu, chan chu isah tangin kakipah e. Upa Hosei Khongsai a konin katheng ngai tauvin tua hi, tuni nikho dinga thupi pen vangthum pehna, tunia minister nei Pastor Ansingsin, nungah Neihoikim vangthum pehna nei tin jou teng le, na vangthum peh sunga hi maicham, tua maicham peh chin khan to ding jou teng refreshment. Hichu tuna Dance Academy a chu Christian ijiu a chu ka asei e. Chuche hin tin teng le music and dance kiti naote phabep vang apeng lou lai jong nom mai thei u ahi. 1998, tu khang in asut ahin. The Teenager kiti monthly magazine khat ana um e. The Teenager kiti khat. Regular tah a sim khat kana hi in. Hiche 1998 October issue a chun, hiche The Teenager a chun special issue a, music and dance ti hi ana jih uvin ne. Akhoh le ka in langa ka lekhabu lah a um nalai mai thei e. Hiche magazine jong. October 1998 special issue a ana jih u ahin, music and dance kiti. Hichea expert hon amudohna ana sut u, hiti khat in sut u. Amahon asut chu themkhat kaga geldoh khamkham gasei kate. Pahcha choi semthu ahin. Pahcha tahtah na. Pahcha tahtah ho, leiya kona hung kehdoh pahcha ho ko. Hiche music system ho bang hi, ahilouleh la ilha a, mihem khat chu alam le, even hiche, Pathen thilsem hampa ho jong hin feel abol uve ti chu na, akihot uve ti chu. Pahcha ho jong hin, hampa ho jong hin ati a. Chuteng le, ngala a jellyfish kiti khat aumin, jellyfish ihet diu ahin. Hiche jellyfish khu, 50% nga akeh khat khu, bonlhuh a tom ding na. Bonlhuh in, alulang khu tom uvin lang. Alulang, no, no, no. Amei lang khu tum uvin lang, atahsa keh khat 50% khu, amei lang khu gon lhu a tum uvin lang. Amei lang chu gou leu chun ati chu. Gou min deh jong leu chun. Hiche alu lang gon lhu a kitum chu na. Amei lang chu kitum lou, alu lang gon lhu a kitum ahi. Amei lang chu gou min deh jong leu chun. Mei a. Alu lang gon lhu a kitum nalai ahi. Na. Hiche chu athi a igel diu ahi. Hijongle music ho hi akom a lhahpeh leu chun alu hung kipeh nalai deh tiu chu expert ho in amudoh u ahi na. Tulai a chu line a line a expert ho chu kitahsan ahi. Chuteng le, tukhang hin ibol behseh te hi uvin. Bong ivah uvin. Bong ivah teng le, gasei jeng le, anoi ilhoh chu na. Inupa te noi ilhoh chu. Hia chu hiche bong noi lhoh pet teng jong lou pon, hiche music ho, teng le lamna ho music ho hi. Bongpi kom a chun speaker khat hung uvin lang, lamna music la ho lha leu chun, bongpin jong, nidang a sanga anoi tampi ahin pehdoh deh tiu. Ihet thei chu na. Hiche tabang a hi ahing thei hihen lang, ahing thei lou Pathen thilsem hampa ho hi jong le. Hiche music ho, dance kiti ho, hiche husa ho hi feel bol thei uvin na. Ajat chu mu ve, ti chu expert ho in. 1998 October issue a, The Teenager a, special issue a nasut u chu. Tujan a chu, katu mun a chu kahin gel to. Kham kham kaga sei ahi. Hichun, mihem hinkho hin, lam kiti ho, chuteng le, aging thei kiti ho hin nga lentah atong e, ti chu kimu a um ta. Kikim, um dan in lang koi. Kasei nom khat aven. Chulai hin aerobic Zumba ti ho na jao sei na. Kakipa pen. Pha nasah ding le classical dance ol ol a nang khan i khat a hung che che. Hiche dance academy hi hung che che thei na le, eiho Kuki nam mite hi uvin, Kuki nam mite hi toh lhon, eiho classical dance jong hi nikhat na hi class pung kah khat ham jong na jaosah thei em ti suggestion kahin pe ahi. Pha nasah le na. Hiche tuni lha a na pa thempu hina suggestion kahin pe ahi. Jan jong asot tan, itouna jong ichol diu ahitan. Pu Chief Guest in, hiche, ichanu Kingun ho, Pathen phattheiboh chan theina dingin maicham ahin semin, chuteng le, ijole cha jong idon diu ahin na. Kop le kei a ding hin ken tao hin ding ute na, ding khom ute. Tao hin chomcha khat tao hin. Nangma min thengtah a pat a Ninghoikim Dance Academy tia hongdoh thei a, phat hoitah neipeh u kakipah uvin, nangma kathangvah u ahi. Tujan phat a kakingon uva, Pu Jingun in, keiho jouse thalhenga, chanu thilbol natoh ho, nangma Pathen thina kahin pe u ahi. Kipana jal in, itobang thil loupi tah neibol jouse, kipana jal a, nei ding bol ding kahin kisem uvin, ka ong sa uva dingin, phatthei boh in tia, Jesu Christa mina in ka tao.